Mina olen Maarja ning minuga koos on täna saates Marko, kes on siis Goal sotsiaalmeedia agentuuri tegevjuht. Tänaseks teemaks on ettevõtte alustamine. Tere Marko! Tere. Räägi mulle, millal sina alustasid oma ettevõttega ja milline on üldse sinu ettevõtte? Alustasin üle 7 aasta tagasi, peale seda, kui olin EBS-is magistritöö kaitsnud ja puudusid kõik argumendid, miks nagu mitte oma ettevõtet alustada. Ja praeguseks hetkeks, ütleme, me oleme sellainen orgaaniline ettevõte, et meil on osad töötajad, osad on nagu sellised lepingulised partnerid, aga tiimi suurus on kuskil 7-8 inimest. Aga alustasin jah, täitsa nii-öelda poist laptopiga üksinda, ainukese vahega, et laptopi ka ei olnud, et oli lauaarvuti ja täitsa nii-öelda kodukontorist, et vaikselt tagasi hoidlikult. Ja mis olid need alguses sellise alustamise kõige suuremad murekohad? Kõige suuremad murekohad olid ilmselt see teadmatus selle ees, mis saama hakkab, et kas ma saan hakkama, kas ma leian kliente, kas mu nagu elujärg nagu standardid nagu langevad nagu mingiks ajaks sissetulekult või need jäävad samaks, et ma arvan, et selliseid nagu tehnilisi muresid mul väga ei olnud, et selle koha pealt saab ikka abi nagu sõpradelt, tuttavatelt, kes on nagu oma ettevõtte loonud, et ma ei tea, kuidas see ettevõtte registreerimine käib, kuidas pangakonto teha ja nii edasi. Ühesõnaga, sa registreerisid oma ettevõtte ära ja mis siis sai? No põhimõtteliselt hakkasin tööle kodus arvuti taga tööd tegema, klientidega kohvikutes kohtuma ja oma esimese kontori võtsin alla siis äkki 1,5 aastat peale ettevõtte alustamist. Ja ma esimese laptopi ma arvan võtsin 2 kuud peale ettevõtte alustamist, et siis kui oli esimene selline väliskonverents, kuhu oli vaja sõita, et siis kõik on nüüd vajaduse põhiselt käinud, et mitte midagi kohe alguses nagu suurelt ette ei ole tehtud, et ma ei tea, firma graafika ja veebilehed ja kontorid ja töötajad, et need tulid nagu ajapikku siis. Ja kõik on nagu umbes niimoodi, et kui sa nagu ise oled töötanud ennast nagu sellisesse nagu staadiumisse, et sa nagu ise rohkem tööd ei jõua teha, siis võtad kellegi juurde, et nii tuli disainer juurde ja siis mingi aja pärast tuli projektijuht juurde, kui ei jõua ise kõike projekte juhtida. Ja need teenused, mis sa nagu nii-öelda alguses võtsid, olidki arvatavasti pangateenused ja kindlasti ka sideteenused, sellepärast, et meil on interneti vaja, meil on kõne vaja, et see on nagu nii-öelda hügieenitase. Aga kas sa võtsid seda kuskil koos, nagu paketeerituna mingi alustav ettevõtja pakkumine või siis võtsid siit sealt või kuidas see täpsemalt käis? Tegelikult ei olnud alguses mitte midagi vaja sellepärast, et internet oli kodus olemas, mobiil oli juba olemas ja arvuti ka, et aga kõik need teenused olid nagu erinevatest ettevõtetest, arvuti oli ühest ostetud, ma ei tea, domeeni registreerisin teises kohas, internet kolmandast kohast nii edasi, et aga mingi hetk hakkasid vaikselt jah neid nagu nii-öelda firmale ümber registreerima lihtsalt, et et siis oleks seda nagu mugavam teha, kui sa tood seda nagu kuskil kas ühest ettevõttest nagu nii-öelda üle, mitte nii, et sul on hästi palju erinevaid partnerid, et kõik oleks nagu üks paketeeritud versioon. Jaa, kindlasti, loomulikult. Ja. Aga kui sa annaksid nagu nõu, et mis oleks see näiteks 5 punkti, mis on sinu arvates sellised hästi olulised, mille üle nagu nii-öelda peaks enne mõtlema, kus ettevõtet alustad? Firma nime valimist alustasin ma tegelikult domeeni otsinguga, et ma vaatasin, mis nimelised domeenid on vabad ja põhimõtteliselt enne, kui mul oli firma registreeritud, oli mul juba domeen olemas. Mm-hmm. Et see domeen on võib-olla nagu selline esimene asi, sest @gmail või @hot, nagu mul tolla ajal vist maili aadress oli, nagu ei ole väga soliidne nagu äri juttu ajada. Mm-hmm. Et domeen kindlasti oluline, et isegi siis, kui sa ei plaani mingisugust suurt mingit veebilehe arendust endale nagu kohe alguses tellida, võib-olla lihtsalt visiitkaart veeb või siis mingisugusel neid veebi loomisplatforme, millega saab väikse kuutasu ees, saab veebi teha, on päris palju. Ja võib-olla nagu ka päris palju ettevõtjad on sellised, kellel nagu veebilehte, kui sellist üldse ei ole, on Facebooki leht ja nad saavad sellise nagu oma algusturunduse seal täiesti vabalt nagu tehtud. Siis teine asi võib-olla tänapäeval ja sellises teenusbisnessis, interneti põhises businessis on hästi oluline see, et inimesed liiguvad väga palju. Et sellikene vaba graafik, ei pea alati kontoris kohal olema,
et siis kui mina ettevõtet lõin, siis oli veel enamus nagu töökohad olid sellised need kastarvutid, et, et praegu hetkel on meil kõikidel sülearvutid, vahepeal teeb keegi kuskilt välismaalt tööd, vahepeal tehakse kodust, et põhimõtteliselt minu kogu ettevõtte praktiliselt on minu sülearvutis. Ja kui sellega peaks midagi juhtuma, kukkuma, ära kaduma, keegi varastab selle ära, siis oleks nagu väga jama, väga tükk aega, et seal on nagu mitu sellist head soovitust. Üks on selline pilvepõhine töö juba, mis tänu, ma ei tea, Google'il erinevatele lahendustele on võimalik, et seal ongi nagu failid juba pilves. Teine on siis backupimine ja näiteks Apple'i Time Capsule on selline hea asi, mis meil on kontoris, mis mul on kodus ka, et arvuti pidevalt nagu teeb backupi taustal, nii et ma sellest ise aru ei saa. Jällegi enda kogemusest, mis meil alguses oli võib-olla isegi natuke nagu probleem, oli interneti ühenduse stabiilsus ja kiirus. Et kui sul kogu töö käib internetis ja sul net kogu aeg kukub ära, kaob ära või on aeglane, siis kogu see töö nagu siukene flow või nagu sujuvus kaob, selline, ma ei tea, stress kasvab nii edasi, et selline märkamatu asi nagu hea kvaliteetne internet tegelikult, mille peal sa ei mõtle, on tegelikult on hästi oluline. Ühesõnaga, võtame kokku. Üks oli domeen, sul peab olema kindlasti oma domeen, sul peab olema backup või ühesõnaga nii-öelda pilvelaadimine andmete kaitse, sul peab olema ülikiir internet, et internet maha ei kukuks ja mis veel? Mis veel? Mobiilsus selles mõttes, et jah, et saad igast kohast tööd teha. Et see on nagu huvitav, et iga kuu põhimõtteliselt registreerib ettevõtteid kuni 200. Et pidevalt on jällegi uusi ettevõtteid turul ja kes vajavad jällegi nagu nii-öelda sellist stardi lävendit või positsiooni. Et seetõttu me oleme nagu ka Teli poolt loonud sellise tervik lahenduse, et sul on võimalik nii interneti ühendus saada, nii mobiilset ühendus saada, ka erinevaid kodulehemajutusversioone, et saada lausa isegi pool aastat hästi tasuta. Et oleks võimalikult kerge ja valutuse nii-öelda see oma ettevõtte alustamine ja sa saaksid selle kõik ühes kohast, et sul ei oleks nagu sellist hässelit, et sul on hästi palju erinevaid teenuseid erinevate pakkujate juurest. Aitäh, Marko, saatesse tulemast. Ma loodan, et nii paljudki said siis endale nippe, kuidas ettevõtet alustada valutult. Ja kui teil on lisainfo soovi, siis külastage alustav ettevõtja pakkumise lehte, selle leiate siit alt. Või helistage 1551, ehk siis alati leiame teile parima pakkumise. Ja järgmine digitarga saade on juba nädala pärast.